Ансамбль «Ӕртхурон» йӕхи аивӕй ӕмӕ ӕнтыстджынӕй равдыста ӕппӕтадӕмон фестивальты Дагестан ӕмӕ Хъырымы. Къорд иу ӕмӕ дыууӕ хатты не ссис уӕлахиздзау алыхуызон конкурсты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты хсӕн фӕзыны ног курдиатджын фӕсивӕд. Ӕртхуроны аивадон разамонӕг сывӕллӕтты ахуыр кӕны ирон культурӕ уарзыныл ӕмӕ традицитӕ хъахъхъӕныныл. Фидӕнмӕ та цы цӕстӕй кӕсынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ансамбль «Ӕртхурон-ы» кафджытӕ сӕ фидӕнмӕ нысӕнттӕ хорз зонынц. Коллективы тыххӕй сӕ алчидӕр дзуры цӕхӕрцӕстӕй. Кафыны аивад сын рӕстӕг хуымӕтӕджы рвитыны хъуыддаг нӕу. Уый сын фадат дӕтты сӕ курдиат раргом кӕнынӕн ӕмӕ ма зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст кӕнынӕн. Кафт у уды ӕвзаг. Кафты дӕ бон у равдис, зӕгъай, дӕ бон ныхасӕй нӕ зӕгъӕн уый. Дарддӕр мӕ хъӕуы ӕхсӕн госансамблмӕ. Мӕ уым кафын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди иннӕ республикӕтӕ, нӕ республикӕтӕ тынг хорз йӕхи равдыста, йӕ йӕ культурӕ, йӕ аивад. Сӕ сывӕллӕтты зӕрдӕргъӕвд архайдӕй разы сты ныййарджытӕ дӕр. Уый нӕ фӕлӕ ма сӕхӕдӕг дӕр зӕрдиагӕй архайынц ансамблы царды. Дзуццаты Зӕринӕ йӕхӕдӕг къорд азы кафыд национ кӕфтытӕ. Абон йе ртӕ сывӕллоны дӕр цӕуынц ӕртхуроны ансамбльмӕ. Ӕххуыс сын кӕны репетициты, семӕ фӕцӕуы гастрольтӕм дӕр. Мӕхӕдӕг дӕр кафыдтӕн ацы ансамблы ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, ме ртӕ хъӕбулы дӕр ам кафын кӕй райдыдтой, уый. Ӕрӕджы уыдыстӕм фестивалы, дыууӕ фестивалы ӕмӕ дыууӕтӕй дӕр райстам фыццаг бынӕттӕ. Ӕмӕ нӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ руководителӕн Бестауты Георгийӕн. Уӕззау ӕмӕ дӕргъвӕтин репетицитӕй ӕвзонг кафаг артисттӕ нӕ тӕрсынц, уымӕ сӕ разӕнгард кӕнынц хореографион конкурсты уӕлахизтӕ. Ансамбль «Ӕртхурон» Цӕгат Ирыстоны кад ӕнтыстджынӕй бахъахъхъӕдта фестивальтӕ Дагестан ӕмӕ Хъырымы. Алы кармӕ гӕсгӕ къордтӕ райстой цыппар фыццаг бынаты. Ансамблы разамонӕг Бестауты Георги йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй у сӕрыстыр. Нӕхи ансамблы къорд хистӕртӕ ссыдысты Дагъистанмӕ. Уым сӕхи фенын кодтой фестивалы, дзӕбӕх фенын кодтой, емӕ сӕхицӕн сарӕзтой ахӕм ном ӕмӕ инназ мах къорд хъуамӕ ныццӕуа ӕмӕ фенын кӕна ӕнӕхъӕн Ирыстоны культурӕ. Уым уый ма уыдыстӕм Хъырымы сывӕллӕттимӕ, кӕстӕр къордимӕ. Кӕстӕр къорд дыууӕ конкурсы бацахста цыппар фыццаг бынат. Ӕмӕ ныр ссыдыстӕм кафӕм дарддӕр. Фольклорон кӕфтыты театр «Ӕртхурон» фӕзынд 2008 азы. 2009 сси Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты хореографион коллектив. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайы 250 адӕймаджы. Ӕрыгон курдиӕттӕм фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног ахсджиаг фестиваль. Фидӕн аз ацӕудзӕн Дагестаны. Уым кафджыты аивадуарзджытӕн равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад. Брытъиаты Феликс, Боргиты Дианӕ, Шанталан, Ирыстоны хабӕрттӕ.